Sí, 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 sí. Saludo pa mi hendenan tambe ku ta den sintonia atraves di nos rednan sosial. E tópiko di awe kual ta infielidat. E ta algu ku un persona por laga nos bisa keda e ta ripitishon, e por kambia òf e ta parti di su karakter. Anto nos a kuminsá diskutí kaba algun punto riba esaki. Aktualmente mi ta na e parti di influensha di e medio i pasado. Dus si por ta tin kosnan ku a pasa den e persona su pasado ku ta ponele laga nos bisa cheat por ehèmpel e tabata ku un persona e persona hurt e anto ta saka e sla por ta despues manera nan ta papia den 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 kaya nan ta bisa bo ta saka un sla riba un hende paso ya bo ta mengento awaki bo ta bo komprende dus e por ta influensha tambe di past kisas ku bon e no ta korekto paso bo no por hasi esei ku un persona ku no a kontribuí na e doló pero ta kosnan ku ta pasa anto manera mi a menshoná promé tambe patronnan ku ta keda ripití. Kontinuamente ta ta nifiká e ora ku básikamente bo no tin remordimiento. Ke men si bo keda ripití algu ta pasó ta bo hasi, ta bo style. Bo no, bo mente no ta bisa bo van hey, this is wrong, ku no ta korekto. Anto naturalmente kambionan por ta posibel, pero tur kos ta hang af di kon erg e persona ta sinti e situashon, anto. Si su konsiensha ta traha kuné, si e ke bai haña terapia, si e ke komuniká mas duidelijk ku su pareha pa e persona sa ta kita e motibu ku e ta hasi esaki, si no e ta keda un ripitishon, ta keda sosodé. Anto konfiansa ta e base di tur kos. Ora bo kibra un konfiansa e ta dura hopi tempu pa bo por build esaki back up. Anto bo sa kiko ta mahos i hopi zuur? Si bo tabata tin un relashon bon bon anto dor ku bo a hasi un fayo pa un un koi kens kisas anto e ora ei e persona tin ku wak bo skuins òf e persona tin ku ora bo bis'é bon dia tin ku hala kortina pa e wak sigur si ta den dia mes ta òf ta nochi e e no ta feel good you know pasobra nos tur ke sinti nos hòmber e persona aki ta kere mi pero ora bo hasi un hende un daño domingo ku ba kima bo dede. Non weya. Ora bo automaticamente bo mente ora bo bai stoof e ta fustan pa e no bolbe kima. Dus e ta algo natuur, natural, e ta pa tur hende. Si si un bo tin un mal experiencia bo ta keda un tiki riba bo tenchinan pa bo no bolbe pasa den dje. Bo a comprende ke men tin cosnan, tin cosnan, tin cosnan. Anto con pa trata cu e situacion asina aki? Papia claramente. Sin miedu ku bo pareha. Stabilisá limitashonnan, loke bo ke, loke bo no ke den e relashon. Si mester, buska atrobe yudansa profeshonal, tuma desishonnan basá riba bienestar i pas mental, kual ta keda bin dilanti pasobra ta sumamente importante pa bo tin pas mental den bo relatsi, no? Anto ya, infielidad no ta simplemente un accion, e ta un refleho di bo karakter. Dus al fin y al cabo toch e ta bin bek na bo karakter, decision y e nivel di bo respet como persona y tambe pa bo pareha. Al final di dia cada un mester pone su bienestar prome y corda semper cu amor real ta fieldad, compromiso y respet. Ok. Dios ta cosnan cu nos tin cu cosnan por pasa mensen nos ta biba den riba mundo nos ta biba tin yen cosnan rondó cosnan por sosode pero no ta basa simplemente riba e eror ta basa riba ki bo ta haci despues di dje si bo ke por ehempel pa bo pareha ay estoy zeur rep e cos ey op ban sigui no ta asina ta bay bo corta un hende bo mester tene consideracion ke persona mester sana si. Anto ku meskos ku bo hasi persona daño, bo mester por ke yuda e persona haña e konfiansa bèk i laga e persona sinti ku no ta e ta kulpabel di e fayo. Anto si e ta e kulpabel, anto e ora ei bo ta bis'é, pero mi ta kere ku un hende ta kulpabel di un fayo, mi ta kere si por tin algu ku ta lead na dje, pero pa bo tira ful falta riba un otro persona, no. Si sí, mi no ta haña ku por ta posibel paso infidelidat ta keda un desishon, ok? Ta keda un desishon. Tin bia nos no ta pensa, pero tin bia ku nan ta kuminsá na kos chikí, social media, skibimenti tèks, flirt den chikí, e tipo di kosnan ei, skondí. Pero bo kuminsá hasi kos skondí, ya kaba bo a inisiá, habri porta pa kosnan robes sosodé. Fer bo ta hasié skondí ta pasobra bo no ke pa hende sa, tòg? Pero kon bo por kulp'é despues? Doesn't make sense. Dikon bo no ta bisa, hey, ban, ban flirt ku e hende aki? Pasobra bo sa ku ta algu ku bo ta hasiendo pa bo satisfasé bo set. Ke men? Ban wak bo. Ban tuma accountability pa loke nan ku nos ta hasi i ban por bo ta miho. Nos por semper. Semper nos por. E promé karta di Naila Onsa kiko? Laga nos ban pa emisora. Yo ta bisa lo siguiente. E promesa no kumplí. Bon dia Naila. Mi a sinti ku mi mester a tuma un tempu skibi pa bo pasobra mi no por keda ku esaki den mi kurason mas. Mi historia ta lo siguiente. Mi kasá pa algun aña a pèrdè su trabou. Tur kos tabata dushi bon, tur kos masha amaroso, antes tabata kuida bon di ami i mi yu, nos yu. Pero despues ku a pèr ora el a pèrdè su trabou, el a kambia total. El a kuminsá bebe hopi, e no ta buska trabou i semper e ta mustra manera di un rabia den dje. Anto esaki mi no tabata rekonosé den dje promé. Mi a soportá, mi a traha, mi ta paga kas, mi ta kuida tur kos rondó di nos i mi ta teniendo kuenta ke tu bai ku mi promesa ku mi a hasi den bon i malu. Pero awe mi ta sinti mi manera mi ta kabando na nada. Mi no ta haña ni un palabra di agradesimentu. Naila, kon mi por skibi un final di un bida ku a kuminsá asina bunita, di otro un forma mirando kuantu mi ta sufriendo aktual? Mi mester sigui ku e promesa ku mi a hasi òf mi tin ku skibi un otro promesa nobo ku ta pa mi propio felisidat? Naila, Mi no sa. Bo por yuda mi pensa? Bo sa, manera bo a insinuá na komienso, let me just double check, bo ta kasá pa un par di aña. Matrimonio di mes tin su levelsnan. Ya, tin bia bo ta kuminsá ku honeymoon season, despues tiki tiki bo ta pasa den diferente kos. Finance ta un reto hopi grandi den relashonnan i matrimonionan pasobra e por Kondusí asta na divorsio. Finance ta un kos masha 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 peligroso i masha eritabel tin ora. Esei ta unu parti finance. E otro parti kaminda bo partner pèrdè trabou anto ku awor e ta laga nos bisa no ta buskando anto e no ta gradisí tampoko pa tur loke bo ta hasi. Mi ta kere mas ku tur kos bo sa mester sit down anto splike kon Bo sintimientu ta. Anto tambe pa e splika bo si el a keda wantá na e pèrdida di su trabou, ku ainda ta bibando den e pèrdida ei, so tin bia hende ta pèrdè trabou anto nan no por move forward. Dor di whatever reason nan ta tin un attachment den e trabou òf ta trabou di nan soño òf whatever, òf un inhustisia pasa ku nan, anto nan ta keda attached na e situashon ei. Anto nan ta move forward. Por ta bo tin ku motiv'é. Wak ku bo por yud'é p'e haña algu di hasi, anto splik'é kon importante bo matrimonio ta, anto bo no ke pa e situashon aki mester kibra bosnan. Anto si tin un rabia, tin algu ta kondusiendo na esei. Ke men mester papia anto wak kiko ta kousando esaki. Mi no ta kere ku bo mester mesora buska pa bo separá òf kambia e e bunita historia ku bo a bisa kuminsá bunita den bosnan, e promesa anto pa awo e bai kaba. Si si mi ta kere. Mi ta kere si ku bo san papia, anto pa bo komprondé dikon e ta aktua asina. Hopi bia den bida no, ora bo no sa dikon e persona ta aktua asina òf bo no komprondé e karakter òf e motibu, bo no por yud'é. Anto bo no por deal ku e kos. Bo tin ku rekonosé i sa kiko ta pasando, e dikon, anto djei bo por traha. Dus, purba wak kita e motibunan, anto djei pa sigui pak e situashon an. Ok? Anto, e next karta ta bisa lo siguiente, Amor di distansha. Naila mi ta biba na Hulanda, mi amor ta biba na Sint Maarten. Nos a kuminsá un relashon durante mi vakashon na Sint Maarten. Nos ta papia tur dia, pero mi ta sinti ku un distansha por hasi ku nos lo por pèrdè otro. E no ta mas, e no ta atènt mas manera promé, e ta sali ku amigu i tur bia ku mi yama e ta busy. Nos no, mi no sa si e simplemente ta keda ku mi djis pa e no hurt mi òf si e no ta mira nos futuro mas. Kiko bo ta pensa, Naila, di e situashon aki? Pasobra mi no ke pèrdè. Bo sa, amor di distansha ta un reto hopi grandi. Ok, tin hende e ta work out pa nan, tin hende ta survive, anto tin hende e no ta work out. Tur kos ta dependé di e komunikashon, e rèspèt i e eerlijkheid ku bo tin ku bo pareha. Anto tambe kon largu e distance love ta bai ta. Si ta kos di un par di siman, e tin mesun efèkt manera si ta un kos di un par di aña. Hopi relashon di distansha sa kibra. Tin amor di distansha ku ta survive, pero ta hopi work pa esei sosodé. Paso bo no ta bana dje persona. Ora antohonan bini òf whatever, kon e ta bai, kon kreativo bosan por ta, kon fuerte bosan por ta mentalmente pa ta leu fo'i otro anto no faya ku otro. Tur esakinan tin. Dus amor di distansha ta un reto. Anto loke si ku ta un red flag hopi grandi ta ku tin un kambio kaba. E persona ta busy. E persona no ta dunando bo e mesun atenshon ku ta promé. Ke men i nan bo tin un flag kaba. Algo ta pasando. E otro kos ta bo a konosé resien. Un vacation ke men boso no tin hopi tempu. Tu bam, abo ta aya, e ta aki. Dus bo no tin un fundeshi di build up. Kaminda bo por bisa, ok, bo sa por ta si bo no tende di dje awor aki, maybe ta esaki ta pasando. Pasobra awor bo ta konosiendo. Ke men esei ya kaba tambe ta un otro reto atrobe. Ami ta konsehá bo papia hopi eerlijk, boso tur dos, anto wak si di bèrdat boso por afford e love distance. Tin kosnan por amor tin ora por superá tur kos, amor tin ora por test bo. Anto tin bia amor no ta resultá. Dus e ta bai na boso mes, e ta bai na kon duidelijk e por ta ku bo, unda boso ta pará, anto einan bo por sigui. Ok? Anto forsa. Pero kòrda si ku amor sin klaridat ta manera un boto sin rumbo. Ke men wak pa bo tin klaridat den e situashon aki. Ok? Anto esaki tabata e tópiko di awe e Naila Bonsa Kikonan awe djabièrnè. Mi ta desea boso un dushi dia. Mua! Presunchi pa mi hendenan atraves di retnan sosial. Anto laga nos sigui na radio mesora pasobra mi tin un anunsio pasobra tin un kansion, un bòm ta bai bini aki. Un pabien masha grandi mes na Farley Coffee. Tremendo, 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 tremendo. Bes aki mi ta bai shute.